Hage Ministry of Home Affairs hayake Central Government Home Minister Amit Shah song Bangladeshi Illegal Immigrant hayake Myanmar ni kwbangma illegal immigrant India o tongi tongnai borokno rutugui inquiry khaye bongni document check khaimani yagulo borok illegal immigrant manja khake bongno bongni haktoro bongni desho deport khlai hona hinai statement mani hayake dagi mungrumani joto India ni state tongnai tai union territory tongnai ajagni government nongno hage kwbangma hasteono omo kisi kisa ke samung tangjangnani jengjagi tongkha hake na saimanka Odisha ni law minister Tripura statement ni mani thangnai mandeo Odisha ni government kwbangma je bongni a hasteni district tongmani jagao kaisa illegal immigrant nongromnani bage STF hunai bongni a jagao karikha hake amdi khaino borok a jagani illegal immigrant tongi tonghake je document kre kwbangma illegal babe faijak bongna hasteo amte rongno romnai borok hake no Tripura ni CM media rok singjangmani yagulo topic no tuye sakha state government illegal immigrant Bangladesh tai Myanmar ni India o andike enter khaijak lak amono allow khaya ne taite bo bo illegal immigrant nongno Tripura o habrjak lak ne manja khake bo tese phiroge honai bongni thai hai ge bongni haktor ne hake Bangladesh Tripura border tin digi tongmani khaksa kai BSF te khaksa ka police te khaksa ka TSR nei bo sawo te amo parengi yang illegal immigrant Tripura habo borno phiokjak lak borno inquiry khai romoi tesa hori paine hinai bo sawo hake amo Tripura ni CM ni statement media rok bai singjangmani yagulo bosamani hake amo to busuk jorati Bangladeshi rok habui tong habia tong amo joto local ni borok rok se sawi mano kwbangma je o jagani Tripura sarong ni thai tongmani je o jagani ST je ADC ST rong ni bage reservation jaga thai rijak tongmani o jagao kwbangma illegal immigrant rok habui tongmani amorok joto o jagani Tripura se ST rok se sawi mano busuk jorati jaga dokol khajagi tongka illegal immigrant rok mai Tumani bagi Himalayan norok chini Ramchandra Ghat ni MLA Saronjit Chamani khana bo statement demani kwbangma ADC area thayo je Bangladeshi illegal immigrant rok raija sayati ke phaye borok o jagani forest land no jaga dokol khlaiye borok bongni jaga hne orok claim khaye document rok slamani yagulo borok duplicate kwbangma ADC thayo uaro nok ni nok tham uaro nok bri nok ba amdike tongai tongphai bayu hne Saronjit Chamani norok bo press release kemeni norok nukhna tai poribo naimano norok amo kwbangma national media ni website ni bisingtui hakeno Bangladeshi rok tabuk kwbangma amo sanani thangake not only Rohingyas kwbangma Bangali Hindu kwbangma Bangali Muslim rok o Tripura hau phaye busike o jagoi illegal immigrant phai tongkha kubui kok sanan thangke illegal immigrant je legal babe phai tongnai je legal babe agini simi phaijak borok no sayasung je illegal babe agini phanang tung tabungni phanang tung borok phainai no borok no romna no nangu kama hamale o jagani je indigenous rongni bongni hukumu mukumu kmanai je Antike Bangladeshi illegal immigrant phai tonghake tumani bag Himalayan norok jotona saimana Bangladesh ongkha tabuk thikrei bongni haktor ongkha interim government kuno election khaya kuno bo khaya no bongni a jagao tabuk government jaja o Yunus song hairo a jagani majority dormo no simi borok a jagani hani borok khni tongi je minority rong no kha a jagani tikhlainani chesta khlai tongo hage a jagani je majority tongne rok borok ongkhorei yang India o phainani chesta khlaio tumani bag Himalaya bongni desho thikrei bongni desho rozgar krei bongni desho chamung numung krei desh hini mano bongni aro samung rok krei hake amoni bagino kwbangma je bongni a jagani Hindu panung tu Muslim panung tu Rohingyas panung tu borok yang India o phainani try khaio hake Tripura ngai to tini digi gurukjak amoni bage o jaga phainaka borok Sungjago Tripura amoni bagino Bangladeshi rok bango illegal immigrant phaimani hake amono muthangnani belai khe nangkugi tongkha Hakeno Bangladesh ni tabukte kaisa koktuma awaijagi tongo Bangladesh ni army chief Bangladesh ni interim government Yunus no kaisa notice rikha je Bangladesh o dakti khlaiye election khaidi hne hake koktuma ni bisingti semangka Wednesday ni deno Dhaka ni Senapran Gano General Army Chief Walker tai kwbangma armies rok declare khlaikya this year ni December ni bisingo no election khaidi hne Bangladesh ni interim government Yunus no notice rikha a jagani General Army Chief Walker tuma hamale Bangladesh o jepro Sheikh Hasina bongna a jagani rukhlairi horo a Bangladesh o kisapano thikrei bongna a jagao tabuk na silelai mung anti India khaimang bongni desh tolo kluk tongmani borok sawi miya hakeno kwbangma Bangladesh bo je Turkey ni NGO phaye
bongni brain wash khlai tongmani kwbangma bongni ajagni student nongno je agi Bangladesh ni ari yang north east tei kwbangma je other state West Bengal Odisha rok Bihar rok khobjak hnei je borok sawi tongmani bongni ar brain wash khlai tongmani bongni ajagni student nongno tarkini NGO ro haike amono tuino kwbangma illegal immigrant rok yang India o phai tongo bongni ha hnei wanchugui haike amo thinango tebo ongui mano haike amoni bagino bongna hak torobo thikri ekdom ulta pulta no choli laijak haike amoni bagino India robo tabo wanchugui je Pakistan no horma haike no Bangladeshi rok ba ayang rutugui Gujarat rok manjangma haike no kwbangma thai kwbangma state rok union territory rok manjagana hnei borok tabo o samung khlainani nai tongo central government rok bo kwbangma state government tei union territory ni je kwbangma government tongnai rok no declare oi je district wise norok samung khlaidi tabo illegal immigrant Bangladeshi rok no romnani bagi hnei haike tabuk Tripura rokni Kokborok sanani thangake kwbangma haktor gwnangni saimano je Bangladeshi illegal immigrant rok o jaga busuk bangi tong agio o jaga sobo majority tongmani biangni o jaga o phaiye sobo dofarok o jaga o minority thangka o jaga ni indigenous rok hnei kwbangma chung national media ni bisingti ba amo chung nukjago haike amono tui chung bare bare kok sawini ma tongnai amo chung thike joto kok sawimi aphano Tiprasa rok ma bujinai a kok no haike kwbangma borok rok ani amdike video khaimano sajage enge comment khoroksa khoroknai hamya sawi tongo haike angno rong saramo chungo angbo to Bangladeshi illegal immigrant nongno jajage angni no borok no taisa phiroge honan mo chungi no to o video khlai tongna ble haike tamoni bage ana o kok no kok je o ang samani kok amono no borok tamoni bage amtike saya nei borok comment khlai tongo baksa buksu Tiprasa rok borok kok da bujia na ani video pulen theke pai thaknai da hni hinja ang kon phano wan chukipan manya hase ang bo o kok no sawi tongle je o jaga o horjaknai rok Tripura o jisuna amtike khlaiye kwbangma state rok to amo kaisa kaini jaga o khlainani just ta Odisha rok chung kok to mani bisingti semamana aro chalu khlaijagi tongkha haike mane khato khlaijagi ko inquiry to khlaijagi ko haipano borok no romnani bagi kwbangma STF hairok form khaiye haike slamjagi tongkha borok no romnani bagi haike jao khorsa khornai jao comment sanai no o video o topic ni tin topic ti khayo hni salayo je haike ang o video khlaima jaga bo topic sem angmano haipano different or information tongo kaisa kaini oro information alada update tongo omo topic thansani bage ama amte hai video ma tongjago khorsa khorne am jotona saya am 100% ni bising 1% amte hai borok tongo hage ang amte borok rong no amsung sanam chungo noro amsuk se bujiang tongo kai puliani theke pai thak jora video nadi hai anga ka bujia adang madang ani kongno na anotesa tamamte saya irai ni sai tongnai borok haike chini Ramchandra Gadni MLA Saranjit bo amte haike Bangladeshi illegal immigrant rongni kwbangma update mang hake bo kwbangma bini Facebook ro post khlai sawi tongo tai bo kwbangma je Bangladeshi illegal immigrant rongno je chini Tiprasa leader rongni bisingo bo no bisik amoni tiye kok sawo chung bono assembly o bo kok samani nukjaka je Tripura ni CM no bo kok sungka assembly o topic no tiye je Bangladeshi illegal immigrant hawi tongmani amono tomo krak norok samung khlaikya amno nargnani bagi tom samung khlaijak tongkhani bo apro sungmani norok nukhna hage kobi kok sanan thangkai bo chini onyo Tiprasa leader tongne rong bo tamani bagi Bangladeshi illegal immigrant rongni tiye norok hai kok saya nei bo bini Facebook bini real account no bo direct bini party ni borok phanang tung kobuni party ni borok phanang tung national party phanang tung je Tiprasa leader tongnai borong no kok sungka tamni bagi saya Bangladeshi illegal immigrant amsuk raja saya tika habi tongo Tripura o amsuk lak bangjak illegal busuk mongi tongkha haike amni tin norok tamni bagi kok saya nei bo sungo tomani bagi himale Tiprasa rok Bangladeshi illegal immigrant ayang Bangladesh ni phaimani Tripura wa amsuk bangi tongkha je Tiprasa rong ni je thai Tiprasa rong ni je ADC area tongmani reservation khlaijak o jaga srise jaga nai tongbaikha haike amoni bagi no kwbangma Tiprasa rok bo amono tuye kok salai tongo je Bangladeshi illegal immigrant ayang raja saya tike phai tongphaimani haike kwbangma je chini naima thangbedek BSF te police te TSA rong no bo tamani bagi kaham ke norok naya
hनै kok swnglai tongo haike kwbangma Tripura to tini digo gurukjak tei kwbangma border area bo slamjak norok jotono saimano haike ayang tei horni bisingo borok flat flat ke habai haimano haike amoni bagani 100 jon phaika ke 200 jon phaika ke 5-10 jon se yago klaio romjago Bangladeshi ro tei bad baki hingke jotono India o habo Tripura o habo piring pore ke borok pirjagai jaga thai segi tongo haike no India o Bangladeshi ro je Bharat Chadin tei Tripura merger agreement wngmani yagulo kwbangma Tripura o haike Bharat o 5 থেকে 6 crore haike amoni bisingo Tripura o bwswkngwi tongkhana amo kwbangma wansungmung phainai haike lekhawi nang haike kwbangma manjaknai haike nora amono komeni bising tikerok sawi mano je nongni unumani mote Tripura o bwswk Bangladeshi illegal immigrant bangi tongkhana komeni bising tike shahar mano nora amo haike o video no sajak tongkhake like redi tei o video no share khlaidi amte haino angtebo video khlainai Tripura ni bagi kaham tei Bangladeshi rok Tripura ni bagi hamya khlai tongka amorok ma ang sanan bagi try khainai update ma hake haike channel no subscribe khlaidi bell icon e click khaidi jepro ketal ang video dawo nongno ro notification soginani bagi haike am dikhano kaham tongbadi thanja tongbadi Tiprasa rok ni bagi kok sadali di Tiprasa be Tiprasa am dike wala suglai tanglai di Tiprasa be thanja klai tonglai malai khe belai khe chawo tumani bagi himalaya chengnai naike ke mosomsa o mosomsa chesung joto piring pore ing thangai chung ola amte haike no khlaijangnai tebo haike hambai jotono khulumbai ke